Pamiarsa, agengnyané kasus rabies ring galah ungkuran ngawinang Désa Adat Sukawana sayan yatna-yatna. Napi malih ring wewidangan Désa Adat Inucap akéh wénten asu, pamekasnyané soroh asu Kintamani Bali. Ring sajeroning nambakin panglalah rabies ring Sukawana, paiketan saking désa adat sampun mapidabdab. Bendesa Désa Adat Sukawana I Wayan Jasa maosang, ring sajeroning nambakin panglalah rabies ring asu ubuhan kramané, paiketan dané maprakanti sareng désa dinas sampun marencana pacang nglimbakang sosialisasi ring tengahing rahina. Lianan punika, paiketan dané taler marencana nglaksanayang eliminasi asu liar. Ring sajeroning pamargi eliminasi puniki, paiketan dané maprakanti sareng krama. Jasa maosang, yéning Sukawana salami puniki ngranjing dados kawasan pelestarian anjing Kintamani Bali. Sukawana pinaka habitat asli asu Kintamani. Tambih samian krama ring Sukawana madué asu Kintamani sané kalumbarang, nénten makandangan. Duaning akéh krama sané ngubuh asu Kintamani, nanging durung wénten sané ngandelang baga inucap genah ngruruh pangupa jiwa. Pinaka utsaha ngraksa kelestarian asu Kintamani tur sapisanan nambakin panglalah rabies, Jasa maosang paiketan désa adat durung ngaryanin aturan khusus penangkaran anjing, nanging nyelehin ring agengnyané kasus rabies ring galah ungkuran, minabang paiketan dané ring galah pungkuran pacang ngaryanin awig-awignyané. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.